Este día estamos haciendo un cambio de aceite a un Ford Ranger 2008 turbo diesel, motor WL50, el mismo que el BT50 de Mazda. Lleva 7 cuartos, el filtro va ubicado en esa posición y el tapón del cárter está ubicado en esta posición, en la parte de atrás. Ya se le drenó, en este momento se va a colocar el aceite nuevo, que es un 15W40.